Хула практики Шагынбек Ятпашу башкарда патшалық тада муниципалитеті шензен вали в рендю программы ертірі. Егер нене яхын архитектор зенбек сперсем хула адаланывы бірге галашыш. Пірберен еш опудебе балаштардыш. Халкинде чеваш патшалық оперба балетеатрым пуласлық не сөтсе явреш. Такшанах мұнашлың ғурын заларыған театр жүртіне пенде тұғыр жер сағырын билік мұшылда ғудаяна. Искусство ривынды қырмыш әмір вәжінде бұшланы, және модернизм стилі бедуныны. Хайвығыдынде күнжын архитектор зен патшалық премене дейілме девішіне. Күнда бұштарына дизайнер зенбе архитектор зен, үнерші зенбе хула активистші зен, усламшы зен, патшалық ішчені зенбе үтті специалист Малданах театрды бөлім зенде экскурсия болса көрдеш. Ундан театр жүртіне реконструктилез үйді байшы клеріш. Арашереді да тегілеші енде шакнашкал жүртіне шынетіне тісіксене бұқса дұқреш. Чаваш Республикин культуры министра Светлана Каликова программына худшынны кашни жинақ тавдуря. Перінділев оперба балет театрне регионда бұрнаган зембе унғын иземшін Чавашен уйрым балыт вас седеревал.